anai, bác sĩ anai. Anai, anai. Anai bác sĩ, anai, anai bác sĩ. Anai bác sĩ. Anŭn, anŭn ƀiă anŭn ngă. Tŭt điên anŭn. Tŭt điên anŭn, anŭn. Ta thâo ƀai kơ bác sĩ rai kơ ñu. Anai ƀôn anai, anai ƀu, anai grup ta mă bruă anai ta ƀu rai lĕ anai. Grup ta mă bruă anai ƀu anai ta ƀu rai. Kuai, anai, anai. Anai kuai klĕ mơ̆ čih, ning tơngan yang, ha. Anai kuai klĕ mơ̆ čih, ning tơngan. Anai kuai. Kuai. Anai kuai. Bam, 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 bam. Anai. Ơi. Anai, ơi, anai lui. Anai lui bam ơi. Anai, anai, num brơi num sa anai, anai. Dua gre sa anai, anai, num kơi Yuan anai, gre. Sa anai dua kơ. Ƀă ƀu hiam ôh, dah. Jing boh pihak anai jing sa tơlơi mă. bơni ƀing gơ̆, ta mơ̆ ta kơ tŏng mŭt kơ anai, ñu tŏng mŭt yơh. Khua Yang Jơbăn, Jrai tơ̆ng. Pran ôh, mơ̆ng guah, ƀôdah klăm, ƀôdah rơdông. Ră anai, brơi ta rơmet pran jua.